I don't usually like to carry sad news like this because it is so disheartening to see a young man like this lose his life at the peak of his struggles. Well, we all know, we all heard the story of Nollywood actor Junior Pope, who died by drowning at the River Niger in the east, where they were on set of a movie shooting. Well, this is his lifeless body there. Now, this Nollywood actor who was part inside the boat narrated his story, how he managed to escape that particular ordeal and everything that happened there. Here's the video. Please don't forget to subscribe. Also, drop a comment. First of all, I want to thank God for saving my life, because it's not easy. The way, I don't know how I came out from that boat, understand? But the only thing I thank God for is that I came out alive with some of the crew members, like Sean Israel, Ogolo, one of my colleagues, Scooby-Doo. Okay, first of all, one night I was at Bearwood Hotel and I got a call from Ogolo. I say, "Ah, Ogolo, Ogolo dey always call me when job dey, and na my guy." So he called me, say, "Tu Baba, T Baba, I don remember you, I get job. Where you dey?" I say, "I dey Bearwood." He say, "Okay, come to Wicked Man's house where we always shoot film, and it's around my area." So I said, "Okay, I'll be there in the next 1 hour." So I was still discussing with some of my friends there. Before I check my time, e don pass 1 hour. And I call and say, "Abeg, you dey that location?" He say, "Still dey there." I say, "Okay, I dey come." So when I got there, he said he get job for me. Then the next thing, Adam Maluk came out. So, because the last job I did for Adam Maluk, the name of the film is Shortcut. You know say Adam na my person. So anytime wey I dey work for am, I dey do am like say na family. Even if I collect hire from other people, even if I dey come work for am, I no dey ask am how much e go be. That's why the first job I did with her, we finished the job. All of a sudden, person wey I get respect for, she sent 30,000 to me. As in, I mad. That time, na during that time wey BP do im music, Imankwusi Miss Again. Na him me and Jerry Amilo, we dance for the video. We come do video for BP promoting song then. So back to what I was saying. They gave me a script. Then they started joking. "Ah, we go enter water, we go enter water." I say, "Which one be say we go enter water?" They say, "We go go." I say, "Abeg, how the job be?" He say, "They already don start the job. I will be on set tomorrow." I say, "You are giving me script now." He say, "I will be on set tomorrow. How I wan take read all this thing?" They say, "Abeg, they go need me tomorrow." I said, "Okay, no problem." Last last, she say make I go. Say we go talk for WhatsApp. I say, "No problem, but abeg, if true true I dey cross water," I no dey like cross water. E get why. Everybody know where him from come. Before I cross water, I dey go observe them. Na him say no. I say, "Okay, let me call my spiritual mom." I called my spiritual mom. She said, "Okay, no." Say make I go. Say nothing. Say if I finish, so far say if I finish, that goat wey I been suppose give water people, say make I still come bring am for them. I say, "Okay, no problem." E reach the next day wey I suppose start the job, they no call me throughout that day. I come dey vex. Why these people, they don start this their package? They will tell you be on set, they wouldn't call you. So the upper day, I got a call from Ogolo. I say they go need me this morning. I tell am say, "Ogolo, you go need me this morning, but your girl never call me. Why Adam Maluk never call me?" He say, "No, T Baba, say she go call you." I say, "Okay, let me come out with trust." I came out. "Adam Maluk, how far na for phone? Wetin you go pay?" He tell me say, "See, make I talk now." I tell am say, "See how much wey I dey collect o." She tell me say, "Okay, see wetin go happen." Say she no too get money, abeg na. Say she have paid Junior Pope. Say her money don go down. Say him know say no be wetin I dey collect, but abeg make I collect 100,000 from am. I said, "Okay, Ada, I'll take this job because of you." I say, because when I born pikin, I see am for one supermarket, which she bought me Pampers. And that was how we settled in that her last job, the Shortcut. So we come go the job that day. We fly, we first shoot for Anwai Campus, the Anwai Campus forest. Na there we been dey shoot. The next day, they come say, "No, we dey go Anam." Say na for that Anam their picture dey. So when we got to Anam the first day, when I got to water, according to what my spiritual mom, I bought Fanta. I used alligator. Somebody say whether na 100K euro, abi 100,000 naira. 100,000 naira. 100,000 naira. Understand? When I got to the place, I bought Fanta. I have 10,000 with me. I spray am for the water, give small small children wey dey on top of the water. The remaining 5K wey dey there, 200. That small children on top of the water. We come go that first day. So when we got to the location, Junior Pope never come. They come dey wait for Junior Pope. When Junior Pope now came, if you watch the last video, that video wey Junior Pope post, na video wey him do day before yesterday, but he posted it yesterday because he was wearing a different clothes. That day he was wearing green, yesterday he was wearing red. So when Junior Pope came, he came late around towards 1, 2. So already everybody don dey exhausted for location. He come ask me too, "I no see your car." I tell am say, "Baba, I park for Bearwood o. Na for Bearwood." He say, "Hey," say if they say no, if I no carry him car come down here since they dey thief for that Marine. I tell am say, "Baba, na so e be o." So he was not comfortable. He dey, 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 dey. Begin tell our PM say he wan go, say he wan go, say he get as him body dey do am. He now left. So I was with my small boy wey dey always use camera video me. I come tell the guy say make him follow Junior Pope cross, make him go. That was how he left that day. But that guy, my cameraman get one of the Selena boys tested wey dey shoot with me. He carry him cord go where I beg. So he come tell me say he go bring am being that yesterday. So we come go that day. I come dey tell PM make I dey go, make I follow Junior Pope for boat go. He tell me say no, if Junior Pope, because he was the first man, I was the second man in command in the film. So he come tell me say if Junior Pope go, who, if I go go, who go come dey shoot fear? Say the guy Ogolo come tell me say if I wan go, I fit go, but see, make him tell me, make I dey now, make I shoot. As Junior Pope don go, make I shoot. I say okay, Baba, no problem. And meanwhile, when we started this job, I tell Ogolo how far for my welfare, for money for my food. So he told me they no get money for welfare, or say na 1,500 their budget for welfare. I come laugh, tell am say me 1,500 morning, afternoon and night. So now e mean say na 500 na a budget for grown up man like me wey I go use eat normally. Wetin be 1,500? If I go where I go chop, where I dey chop more than 4,000 for one plate. He say na 1,500 their budget. The thing pain me. I say no problem. Adamma Luke made a promise to us, we the guys wey dey shoot, say she will transfer 20,000 to my account, so I go use am buy loud wey we go smoke. When we say we no go smoke ordinary igbo wey dey there. That money, she no send the money. I come dey vex say she no send the money, and those guys feel say him don send the money. She didn't send the money. I now told Adamma, how far now? If me wey dey drive motor, that girl wey dey video dash 2 million, na me even go drop am. Okoli class. Okoli. Na me even carry am. I carry that, but normally I no be cab, but for that my small spider, because of the kind of, I no dey raise my shoulder high. I carry the girl, carry about six people, go drop them around 10 for night. Go drop everybody. Understand? Even so, I now ask her say, you no dey give me money for fuel. Even if na 2K dey bring the support, make I dey add my own money, make I dey buy fuel. So I say no, they say they no get money for fuel for me. I tell her say, you know wetin go happen? Since this thing be like this, e don dey cause trouble. No money, you know they give me welfare since I started the job. They have not given me food. No money for the welfare. They told me say na the food wey they cook, na I go eat. I tell her say no. Everybody get as him dey live in life. You can't force me to eat what you cooked. Understand? So they say no money for welfare for me, no fuel money, and the loud money, she no bring am. That's the issue. I come tell her say, you know wetin go happen, Adamma? Forget am, hold am. If you no wan bring money for this thing, I'll come and finish this work. She come tell me say, after that thing wey I tell am that thing, she cut phone. The next thing, she now called me and say, TC, why I dey tell the guys for the set make they no cross water? Why I wan spoil the job? Why I wan make those guys no cross water go shoot for am? I tell am say, Adamma, I never said so. I was only talking for myself. Say I no dey like cross water. I get time wey I dey use cross water, and I get time wey I dey use go back. I only spoke for myself. I am not speaking for anyone. I tell am say, abeg, na that day I come, na for that phone now I tell am say, you know wetin go happen? If this thing wan bring problem, abeg hold the fuel money, hold the welfare money, Adamma, make I do the job. And I asked my PM to tell Adamma to send me that Cheap 100,000. What is 100,000 naira? That's not your artist fee o. It's not my artist fee. Just make I show am love. Wow. I say, okay, make he tell Adamma, make he give me that 100,000, or I will not shoot. Adamma could not bring that money. Wait, they never even pay you the money before you start production. They never pay me out of love wey I get for the girl. I no even see alert. Till now, I never see alert. Out of the thing, I no gree go. The thing come dey pain me. How I go take buy food? How I go take buy fuel? How I go take take care of my baby? If I dey comot for house, I suppose drop something as a man. The thing dey pain me. I no talk. I come use out of anger. Day before yesterday, wey I tell Junior Pope make him cross, wey him say him wan cross, him go. Wey him go, wey that my boy follow am. We left that location around 10:30. In the morning. Without life jackets. In the morning. In the night. Wait, una shoot day before yesterday for night. For night, for Anam Forest. Hey, Jesus. We left without no life jacket. Nobody, no single person wear life jacket. For midnight. For midnight. So, e reach that yesterday morning, the thing come dey pain me. I remember wetin I risk that day before yesterday. The thing come dey pain me for body. E reach yesterday. First person wey I call in the morning was Junior Pope. I tell Junior Pope, Baba, I get maximum respect for you as my senior brother. Help me, I know say Adamma na your friend. Help me tell Adamma to give me my money, or I will not come to that set. Say because if I come that set, she no go like my ma, say everybody know say me I dey kolo. She no go like wetin I go display for that set. Na wetin I tell Junior Pope. Junior Pope say make I calm down. Say him go call Adamma Luke and he will get back to me. This was happening around after 9 in the morning. I don cut phone, dey for bed. The thing no gree me. The thing still dey pain me for body. I begin call Ogolo, our PM, production manager. Say wetin dey happen now? He say he never get the alert. Say na wow. Say okay, he go talk to her. I come call one of the Selena Tested boys. Come tell am for WhatsApp. Say, see wetin dey happen o. Say I dey vex as I dey like this, and I no go come that location till. Say if I come that location, they no go like, I go scatter everywhere. Because the thing don reach my head. The guy come tell me say he go talk to Ogolo. So the guy went to speak to Ogolo. Ogolo, out of his own heart, not even from Ada's pocket, out of his own heart, and as a production manager, make problem no dey. He brought out 50,000 and sent to me. I didn't check my account while I was coming. So the thing, after everything, I no even know say him don send money. I come call am, tell am say, Ogolo, you know wetin go happen? Since wey this thing be like this, I can't start what I can't finish. You know wetin go happen? I dey come that location, I go prove everybody wrong, and I will do that job without requesting for any money. Make Ada take the money. Say I no need am again. Make I come finish my job. Because I was meant to finish that yesterday. Just relax. I tell am say I dey come. He tell me, the only thing he told me, T Baba, I love you for this as my production manager. But this thing wey you talk, I too love you. I know say you no go fit disappoint me. I tell am say I dey come. Cause to transfer the life. I brought her gin. So he say me say, T Baba, I love you for this. Say you know wetin go happen. This thing wey you do shock me. I tell am say, okay, I am coming. I dress up. When I dey dress up for house, they brought gin for me. Along the line, my woman tell me say, nah, you don too wear jean. Abeg, wear knicker. Which one you dey wear jean up and down? I wear knicker wey get two size zips. I begin come. I was meant to park my motor at Bearwood. While leaving the house, while leaving my compound, weather come dey dark. The rain come dey drizzle. I come say I no understand this kind rain. Hey, this thing no be good sign. And I was weak. My mom was calling me. But why I no dey pick my mom call is what I don't know. Later, when I now left my compound, I saw one of my neighbor, Jero. I saw one of my neighbor, Jero. I told him, nah, say I dey this girl job o. So wetin go happen? See wetin go happen. You know say Instagram go cut this thing. Just that time when I enter the booth, just start from there. Okay. So, to cut the story short, they were calling when I get to the place. So they come, they call JP, make him come. Ogolo tell me, do you receive the 50,000? I say, send me 50,000. I say, if Adamma send the money for me, make I balance am back. I say, God bless you. So They come dey call JP, JP no dey call. He dey tell them say, "I dey Grand Hotel, I dey Grand Hotel, una go see me." They don call am more than 20 times. He say, "You go see me, you go see." If him pick, the next one, he no go pick. So we waited for like 30 minutes, he no come. Up to 1 hour, 1 hour, some minutes, JP never come. So he come call me for phone, tell me say, "TC, how far now?" Say he don talk with, say he don call Adamma Luke, say Adamma say he go go bank, go transfer the 100,000 for me. I come dey wonder, for 100,000, a big chick like you wan go bank, so you go fit transfer the 100,000 for me. I no talk. I say, "No problem." At last, say, anyway,